Көктем құштарлығыңды оятатын мезгіл. Керемет үйленгін келеді. Бала неше айлық? 5 ай, 4 күн. Қашанан бері танысыңдар сендер? 5 ай, 4 күн. Керемет сөйлескін келеді. Ты можешь рассчитывать на любой подарок. Вау! В размере 200 долларов. А? По старому курсу. Керемет күйелінің жаңа сериалдарын көргін келеді. Астарханы береке берсін. Бастарыңа мереке берсін. А почему он молодой не смотрит? Не знаю, смотри тоже. Күйелі жаңа маусым. Аяуда. 7-шіде.